Malawian cameras. Cyril Ramaphosa wasankhidwanso kukhala president wa dziko lija la South Africa. Takulandirani pano pa Malawian Cameras YouTube channel. Ngati simunapanga subscribe, pangani subscribe. Komanso ka like kaja ndikofunikira ndi tutwa. Komanso ka comment kajaso anyway muli mosemene mungalemberemo ndikofunikirira. Komanso ka share so ndikabwinonso kwambiri. Team kuyendelani kwambiri. Cyril Ramaphosa wasankhidwanso kukhala president wa dziko lija la South Africa. Zatheka bwanji mbuyo mu video imene tinapanga mbuyomo tinapasana update yona kuti Cyril Ramaphosa sangakhale president wa dziko la South Africa. Chipani chake sichingakhale cholamulira mu dziko limene chifukwa choti sinakwanitse mavoti akwana 50 kumapita mmwamba 50%. I mean ndiyeno akuyenera kupanga coalition kapena kuti akuyenera kupanga alliance ndi zipani zina zakeso. Chipani china chimene chimatsatira pa ichocho chimene chili chipani cha azungu cha chimene chikusogolera ndi John Steenhuisen ameneyo chipani cha DA Democratic Alliance kapena apoyayi akhoza kupanga alliance kapena coalition ndi chipani cha MK chipani chimene chinangopangidwa fumu ntimezi tochepa before elections cha Zuma. Komanso akhoza kupanga alliance ndi EFF imene chipani cha Malema. Koma kuti apange alliance ndi chipani cha MK kapena kuti cha Malema ndikuti ma percentage aso saukwananso akuyenera kuti zipanizo zikhalepo zingapo ndithu. Anyway, finally chipani cha ANC chapanga alliance ndi chipani cha DA chipani cha azungu. Nde anyway muli mosema ndi imene zakhaliramo iwowa ndithu apangana coalition imene kuti agwira ntchito limodzi komanso with other two small parties imene imatchedwa kuti Imkhatha Freedom Party. Chipani chimene for the first time chavotelako ndithu ANC komano chinali kotsutsa kwa nthawi yayitali. Zimene zikusonyeza kuona kuti zipani zimene zizi zinapikisana ndi Malema. Malema wapeza 44% pamene ena wapeza 283 or something. Komano ANC ndithu awina kuti alamulireso dzikolo koma muphatikizana ndi chipani cha azungu ndi tizipani tinaso tiwiri. Sonse kuona kuti chipani cha ANC kapena kuti boma limene li Cyril Ramaphosa sangapange chiganizo chino chonse mu South Africa unless akhale kuti zipani zinazi zikudziwapo kanthu motsatana ndi malamulo. Mmene mumu ayika ma agreement kama kuti ayika ma conditions kuti akuluakulu mgwirizano wathu pa alliance tapanga apa tigwirizanepo zinthu zingapo. 1 agwirizana kuona kuti musakhalemo racism tsankho kusankhana mitundu mmene mumakuti musakhalemo. Anyway muli mosema number 2 nakuti mmene mukhale kulemekeza constitution malamulo a dziko. Choncho ndi maujinena amene ma conditions ena amene ayika ma agreements okwanira 10 pasipakepo amene tizachulebe kusokolo kuno. Anyway koma awo akuluakulu anali amene wawa. Fuso chipani cha EFF komanso chipani cha MK cha Zuma sinapanga nawo join bwanji. 1 chifukwa cha Zuma wankhawana kuti ine si nditha kupanga join bwinobwino mu alliance imene koma sinimafuna Cyril Ramaphosa kukhala president. Munakakapo wina ife tinakatha kupanga nawo alliance. Chabwino EFF yena kuti chani EFF yanakwana kuti ife sitingakhale limodzi ndi azungu kukhala limodzi ndi azungu fa ife ma agenda za ife zolenga zathu ndikupeza nthaka yathu ndeno sitingakhale limodzi ndi azungu anu nde awonso choncho iyeyo be wanguvomereza kuti ndaluza koma anthu asomawo kuna kuti inuyo anthu awiri ino kapena zipani zimene zikulamulazo musadandaule ya ifeyo tilimo muno tipitirize kutsutsa ndipo zamgwirizani wanunso owaphatikiza ndi white mmadzi wayeka ija zinaliso kuti zinaliso komweko ku parliament komweko. Thank you so much guys. Subscribe, share, like and comment. Ma-updates ambiri akubwera timakunyadirani zomwe kwambiri. Of a democratic practices.
but we contested because we wanted to demonstrate to South Africa that we do not agree to this marriage of convenience to consolidate the white monopoly power over the economy and the means of production in South Africa. This marriage, it's a marriage that seeks to undermine the changing of property relations in South Africa. We refuse to sell out. We've never done so when we're young, and we're not going to do so today. We don't have a history of being collaborators. We are going to ensure that this parliament is functional. We can reassure you that we will not fight with any bouncer. We are going to be the best and effective opposition that is going to ensure that both you and the DA are held accountable. This is not a government of national unity. This is a grand coalition between the ANC and the white monopoly capital. Honorable History member, your will time judge is you over. and judge you harshly. Thank you.